Molweni Mzansi Afrika, molweni hlobo zam, molweni kwindaweni kuzo. Ngumoti Maqabaza endihleli naye kwiVusi Sisizwe TV channel. Ndithi kuni good morning, goeiemorgen, sanibonani, molweni. Bantakwethu, niyakhumbula ke kukhona elityala lika Andiswa Mengo kwakunye nejaji uMbenenge. Bantakwethu, andilo jaji and ngokunokwam, ngoluvo lwam, andiminaye usisi kulo mcimbi. Khumbula kaloku xa une-cellphones zininzi indlela, there are more options onokuzenza ukungamphenduli umuntu othanda into obungamphenduli. Number 1, uyambloka. Number 2, awuphenduli enzele babone okanye angakwazi ukuthi aqhubeke nento aqhubeka nayo, ne? Listen to me. Uba uyandiphikisa wena mbukela apha ekhaya, wena mntu ke olilandelayo elityala, kodwa ndithi khawusinike ithuba ke uqhubeke umamela ke oluzengezenge lelityala. Andiboni sidingo okanye andibonanga sidingo soba ubefanelekile into yoba makayise ematyaleni, ngoba kaloku ubezosuka ambloke okanye angamphenduli kweza messages. Uyayibona? Yes. Ndisonikeza ke ithuba loba sike simmamele usisi kwezinye zentetho zakhe, ze wena mphulaphuli nawe mbukela apha ekhaya uhlomle uba bekumele into yoba uthini okanye xa ethetha ngolu hlobo uthetha into ethini. Iyayibona? Yes, Vusi Sisizwe TV channel ke isazoqhubeka ke ikuphathela indaba ezimiyoli, ikuphathela zonke iindaba apha ekhaya othi ke unqwenela ukuziva. Sizomamela ke usisi uAndiswa Mengo. Says pictures soloko zithunyelwa kum ndingaphenduli kuzo. I was fed up of these pictures that were repeatedly being sent to me and I was not responding to them. Ndicatshukiswa nayile nto yoba ilizwi lam lingavakali, engayiqondi nale ndlela yam yokuthi hayi kuye. I was also being angered by the fact that my word was not heard, or that which I was saying was not heard, and he also did not understand the manner in which I was saying no to him. Ndandidikiwe zezi pictures soloko zithunyelwa kum ndingaphenduli kuzo. I was fed up of these pictures that were repeatedly being sent to me and I was not responding to them. Ndicatshukiswa nayile nto yoba ilizwi lam lingavakali, engayiqondi nale ndlela yam yokuthi hayi kuye. I was also being angered by the fact that my word was not heard, or that which I was saying was not heard, and he also did not understand the manner in which I was saying no to him. Uba umamele ke uthi ezinye zezinto ezamenza into ba makaphendule, uthi wayedikiwe kuba kaloku zazisoloko zithunyelwa ezi message, uthi ke waphendula ke ngenxa yalonto. Ngicela siphinde futhi simamele. Wabuza wathi, do you see how much effect you have on me? Ekukubuzeni kwakhe umbuzo lowo kwaye kwenzeka ntoni? Ngokwendibuzayo ukhomba ebhulukhweni yakhe ngaphambili. As he was asking me, he was pointing towards his pants at the front part. Ndibonile ke uba kukho iqhuma elikhoyo njengoba bezama ephuthaphutha izipho. Xa ungumntu oyindoda, when you are a male person, andinalo linye igama elingcono endinoyibeka ngalo xa ubatyiwe. I have no proper way or no other way to say it, but when you are horny, Kubakho iqhuma ebhulukhweni. there is this form or round like a shape that forms in your pants. Undibuzile uba andifuna uyimunca na. He asked me if I didn't want to suck it.
We will be the envy of every. Ayi bantakwethu kodwa nawe jaji hayi bahlobo bam sihlobo zami esithandekayo uModu Maqabaza ngiyanithanda kakhulu ndiyanibulisa mani ekseni ndikwabulisa ke nefamily yasekhaya kwaMqhwane otsweletswele ohanyanisi omaselele goduko osicumo sembo sikamachikiza ndilapha ke into zakuthi ndisithi ke khawufake ke uluvo lwakho intoni nale ninyanzelisa into baphendula izinto oziqonda uba urhalela ukuziphendula. What is that? What is that? Molweni Cape Town, molweni Northern Cape, molweni Mpumalanga, molweni KZN, molweni apho eLimpopo, molweni Northern Cape, Northwest, molweni bantakwethu, molweni bantakwethu. Jaji hayi andilo jaji kodwa ujaji ezinye zezinto ezithetheke apha singamgwebisa andilo jaji noko njengomuntu omkhulu bekungamelanga into ba nje kuvele kube lula ukwenza izinto ezifana nezi. Yes intombi yona sine questions ezininzi ngakuyo kodwa ke masive uluvo lwakho bekhaya molweni bye bye ndinithanda nonke.